Angka tini wo nona obah ke coba fai mani nong bahai ma tong ka sakat. Anden hamja ka. Belai na hamza kana. Angkai nin bo sai to tabo hospital la. Asa ni ke nong bahai ke sai tong ka sa. Ahana ti ahana na ta ta. Adi kan sai tong ka na. Lam sogo notice tib nai to nai jo torang sani takok tei bokho song ang to nong loge pori to saini hai na jo tono saimano takok Dinesh Dabur mano jibi sa khamnogo tlangi thangmani sal kolokma angi tongkha pheba bini nog nukhung rok bahai ka choli tong hai ka ba bo bahai ka tong lai tong je bini nog tong nai bini loge song abo nog no wan sugino tini bo hai na hai sokbai ka jeng takok Dinesh Dabur mani nogo tini hingke to bini MRI det klaijak hai ka ba bono body check up tini jotono bini sagrok nai bekya gari food tabuso joloti khanaya ko norok tini sarik ni bisingono update ni bising tili food bo khananai hingke jeng abono tini bo wan sugai ebong ni nukhungo chana nungna rok kori inglai tong laijak khana nei wan sugai tini bo sakpaijak bini nukhungo hingke belaino Tripura ni bisingo Chubakha nai hai ka ba maya ganang hini no hini manka chin Tripura bo songo abo haino jeng jotono subalai tong khangka jeng chini jengja lok dakti no kate ui thangnani belaino klai khai nukjago abo haino je pro takok Dinesh Dabur mano jibi sakhamnogo telangmani sarik ni simingno salbrun bono maisirok tonoi chare ui tono he keba kabang man nangkung mani jorawo thangai ayang bebak no subawi tongnai takok bai angno no malai dinai bini khoktino bini sinimung rok jotono jungna halainai gangkenor nugi mankana puila dara aratan bai phaiman sa ang kaisa Dinesh Dabur mano news channel nukha nungmani pore hingke ang loge no thangka jibi sak kham nogo thangma pore hingke ang bonot subai no tongo maichu taichu joto ang subai tongo hingkai ang subai no thanai je tongsak ani je mansak hingkai tini jibi subamang oro phaioi tini boni bihingni nogo phaioi chung boni chungko family nogo phaioi mase ang tongna manung yang tongna noi bono mairong ro kisat ek mas pano sawi katigra thong hinoi tui phaiga hingkai obahino joto sini lukurong nobo jotono kisa misa jotono suba baidi je ang subai tong mahai omai krai jotono phai kisa suba di omni bagoi ang koyu hingka dara nungle bahai ke tabok hospital chen asung nai chubai tongmani bini nukhung ni kok rong no bo bahai ke wan suk jakhana naidi sung ma sai tong abeng ya sinti sung ma bohokubulum ga sung wan sugo je sinti sa je tabok choliang tong nai bobo ma se tong hana sung bahan chawi bono buri phana sung ma sari nai oboni bagoi sung wan sugoi bo yang boni busai se boni umko se hospital ko lai tong bono aji nai koroi samung khai nai koroi oboni bagoi bono chung ang niji no wan sugoi horot thupru choli drop phano tlangoi rigrana oboni pore ama paima pore ang taisa phai nai subana bagoi bono jahate nini jibini tumnani hoite ani gari bai nang tubu yakno pus kaire fainai obna ani subamung gawni pore je mairung nang sak ang teburi fainai je bongni sori hamia sak last pojonto nai thangnai dara nin kami hingka ani kami hingkai demdum Kailashar North Unukuri district layo ang tong Agartala nini bung kisa sai ani bumung hingkai Foni de Broma Angka tabok orte kasa sumung lukurok to kabang ma rangpuisa tei bagi semisa jotono subalai to online te bahe deba pheba nang Kailashar ni si tinbo takok Dinesh Dabur na asuk maya nang jaga amai ko chuba mani mane baba hayu thak ang je chuba mani amo kuno party hoite bo yang chini Dabur ma Tripura jotono sung jotono no ang jotono nai sikangni buskangni ngo bo ang jotono nai no thanai na dara nang je chubai tongmani obosoro Dinesh Dabur ma no siming de chuba na kubuni Tripura mane kubuni je lukurok bo sakham jor kala ke borong no boda chubai jotono no chuba nai jibi oto je phainai ani number ready an call khai di ang mai contract khai di ang jotono chubai thanai omai klai abai kana sakang ro chubai tong na sakang mo chubai tong ati klai no belai hambai kana rok khanai man khana bini khokteino asuk hakchal ma Kailashar dam dumni tinibo takok Dinesh Dabur mani video nung mani logina bo ana phun khayei o dino no puila tlang phruno bang be malai pheka malai mani jagulo bini jeman tai apru bo Chubakha pheba aprun simuna bo mairok muirok tunui charimang de ko tabo khaino hai bini nukhungo bini location khoroksa tongo norok nugin mankana nin charai boda tong tongo na bin location norok nugin mankana ga tinibo no obai ke chuba phaimani nong bahai ma tong ka Anden hamja ka. Belai na hamza kana angkai nin bo sai to tabo hospital
Asa ni kenu buah ke cai tong hasa. Ahana Chise Ahana Nata Tanda Adi kan cai tong kata na. Au. Norok nukiman kana songa suk bobe kok salaya tangi ke bini kisa kok sana ne yang kotongo dara nungle boron sok peka sada. Ang simnani. Simnani. Tini wa takok Dinesh debar mana mo hai nuk phai bo bhai khamo nangka. O amon ai kasini ke sab sini zaman yo kalai yo. Ngai je subana ni phai kasini o ta Dinesh no ko nga boto jibi sam khak no na. Nga bono subana ba kasini ke milu phele kata. Mo hai bin mo hai rok rok no nugai. Hasteni lokorong no bo bhai kok kasana. O amono khate lugro ko kasana mo songo e je mansak sung suba tuino je mantei suba khate blai sauta bo sak mini sare hamna bagai. Nangka kai norok khanai man kana sini daranin sinum kisa. Ani mungkha ronu de broma. Nangka bo kami ne phai man. Ang radram simna radram kami. Nada doram. Norok khanai man kana khorok chapan norok khoi area ni kerei ang simik se khoi ong koni ok tulasi kon am chaini tai hinggang ke jotno Kailashar bang yang masa ga simnani norok khanai man kana besuk hasal le borok chini Tripura bosong kaisa hanmani ba busuk maya nanglai sokpai tiniwa pheba o hai jaga rogo sokpai nan se kogya haipano sokpai yo tani bagi hingka o bosong kaisa Tripura thancha hni je hinle mani aprano haiteno joto maya nanglai mani chini je bosong kaisa maya nangnani silai ga Tripura rok aprano haiteno tabusu jora soba lai mani jotono soba lai thanglai dong abhaino lokorok norok nobo haino hai koijo tini to bini je report norok no sadangnai sarigo tam report kaham de hamya da bahai khakayo kaham nungane hinai norok bo suri laidi rang bai siming bo samung choliya jotno suri laine bo nango tam ni ke brong ni bo naiklai naisa motai he keba bhagwan ishorong ni bo asiba nango abaino norok salbrung no Dinesh debar mane update nainani bagai chini notice tibo krengi toni hambai.